السلام عليكم. ناوي تشيه؟ Ayanda. ناوي تشيه؟ Amura. السلام عليكم. وعليكم السلام. السلام عليكم. ان شاء الله نباشر ان شاء الله. تشيه؟ How dano kaisin eaten? امير. امير ما شاء الله. بارك الله فيك. Saat so. مشكرة. يرد عنك ان شاء الله. Vergi hoy da var. عليكم. ان شاء الله ماشي ان شاء الله. ولا كريمة ان شاء الله. بلا مناطق خليبة. شو شمونا بعض واحد تيك دوري أبدا بمحل تنزل بلاد كين الوالد ما بلاد كين يرجع هذا ما بيمش ببيني أبدا محل دني دني طاقة ما بلاد كيرشكي يرجع هذا اللي بدري النهاج يعني فترة هذه كريمة فترة كذا نيخة زورة لا حضر سوري يا عجار لا حضر نا حزر سوري ما لا روجي من هالصور رويس حضر فوقات ده حضر ده فوقات ده بيست حضر فنجان قهوة خالص التنين بيكون يجزر الكور بيكون تشت بيكون جارة بيكون تشت اللي جي سوري وهاي جي سوريا سوري جي سوريا أبو بعد التحرير صور التحرير تبت من زيادة رواتب حتى نور شزي ذاكرا جدع في كان صيدا سيدو بينجي بمليون $120 $100 معناها $120 بس فرق $2 كان دنين دول راب دينين باري بدوس ورقه نقف شهر حزر ورقه جاري موزين خدوا تجوار وزير تزارو كان فترة رجل كشمي أو ها أبد بعد لا ويشيا حمو أو جهاد جهات ما شاء الله كورنيش غازي عنتبي بدري هو بس هون ايمن سال هي السياره ايمن بدري ملك الموضوع مشان باش بيا ما باش نهانا كاتشين هونا عم باش بيا عم فد باش والله بعدي مالي ما هو آن 4 سنة دستمان داد هو شرعي است أنا شيخ ممالك أنا سويتي شهادتي يتكرم الله يكرمكم أسألهم Bismillahirrahmanirrahim. Suriye'deyiz. Suriye'deki mağdur ve savaş mağdur olan ailelere yardım etmeye devam ediyoruz. Şu anda da şeydeyiz, Eşrefiye Mahallesi'ndeyiz. Eşrefiye Mahallesi'nde ailelerimize paket ve gıda kolilerini dağıtıyoruz. Onları dağıtmaya da devam ediyoruz inşallah. Bu hususta desteği olan, yardımcı olan herkese teşekkür ediyoruz. Gerçekten de mağduriyet diz boyu. Yani bu da sadece Eşrefiye Mahallesi ve Şeyh Masud değil, normalde Suriye'nin genelinde böyle ciddi bir mağduriyet var. Çünkü gezip gördüğümüz ve dağıttığımız yerlerde normal çalışan bir aile bile mağdurken varın hesap edin çalışmayan bir ailenin durumu nasıl bir hale gelecek. Yani dolayısıyla gerçekten de mağduriyet diz boyudur. Buraya belki daha fazla yardımın ulaştırılması gerekiyor. Daha fazla yardım verilmesi gerekiyor. Daha fazla destek verilmesi gerekiyor. Şimdi devam edeceğiz biz henüz Umut Kervanı olarak yardımlarımıza devam edeceğiz. Dağıtımlarımıza devam edeceğiz. İnşallah hala burada olmaya da devam edeceğiz. Kalbimiz buradadır. Gönlümüz buradadır. Onlarla beraberiz inşallah. Onlara yardımcı olacağız. Rabbim kimseyi düşürmesin. Allah yardımcılar olsun inşallah. Teşekkür ederiz.